Dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, acara selanjutnya pembacaan manaqib sebagai bentuk mengenang perjalanan hidup, perjuangan, akhlak dan jasa para ulama pewaris Nabi sehingga dapat menjadi teladan bagi kita semua. Untuk itu kepada Sayyid Hasan Ibnul Habib Fahmi Al-Mudhar, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Al-muhtaram wal mukarram Profesor Dr. Abuya Al-Habib Saqaf bin Hasan bin Ahmad Baharun, mata'anallah bituli hayatihi masyarifah, dan Habib Ali Zainal Abidin Al-Hasni, dan Habib Ahmad bin Syekh Abu Bakar wal Habib Hussein bin Habib Saqaf Baharun, mata'anallah bituli hayatihi masyarifah, dan Gubernur Kalimantan Barat Dr. Handas Rian Nursan, Pembina 1 Pondok Pesantren Rodatul Muhibin, Pak Haji Rusman Ali. Ismahuli wa nasta'din as-sadatin al-masyayikh al-kiram wa duyufin al-afadil. Sanabda biqira'a manaqib Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Kelahiran dan silsilah beliau. Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau lahir di Sumeneb pada tanggal 11 Juni 1934 dan merupakan putra pertama dari 4 bersaudara, dari Al-Habib Ahmad bin Hussein dengan Hubabah Fatimah binti Ahmad Bakhabazi. Adapun silsilah Zahabiyah beliau yang mulia, Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad bin Hussein bin Tahir bin Umar bin Hasan bin Ahmad bin Syekh bin Abdullah bin Harun bin Muhammad bin Abdullah bin Agil bin Abu Bakar bin Ali bin Harun bin Hasan bin Ali bin Muhammad Jamalul bin Hasan Al-Muallim bin Muhammad Asadullah bin Hasan At-Turabi bin Ali bin Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khalil Al-Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Najib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Bagir bin Ali Zainal Abidin bin Hussein bin Sayyidah Fatimah Az-Zahra bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pemikiran dan konsep pendidikan yang beliau jalankan dalam mengelola lembaga pendidikan ataupun pondok pesantren antara lain, apabila seseorang kiai sudah mendirikan pondok, maka dia harus rela meninggalkan semua aktivitas dan hobinya yang ada di luar pondok yang dapat mengganggu konsentrasinya dalam membina para santrinya. Di sisi lain terdapat sosok Hubabah Khadijah bintu Muhammadil Hinduan, bukan hanya seorang istri tetapi juga beliau pendamping perjuangan Abuya Hasan Baharun. Dalam berbagai keadaan beliau selalu memberikan dukungan, kesabaran dan pengorbanan beliau demi keluarga, dakwah dan para santri. Hubungan Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun dengan Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki bermula sejak beliau ditunjuk untuk menjadi penerjemah ceramah. Dalam kunjungan dan silaturahmi Abuya Sayyid Muhammad ke beberapa pondok yang berada di Jawa Timur, Abuya Sayyid Muhammad sangat tertarik dengan kemampuan bahasa Arab dan kepribadian yang dimiliki Abuya Hasan Baharun, serta beliau juga dipercaya untuk mengajar istri daripada Abuya Sayyid Muhammad sebelum diajak pindah ke Mekah. Kesaksian para ulama kepada Ustaz Hasan Baharun. Kesaksian pertama yang disaksikan oleh Abuya Sayyid Muhammad, beliau berkata, apabila kamu ingin mencontoh kesabaran, jiwa perjuangan dan tawakal, maka contohlah Ustaz Hasan Baharun. Hal ini disaksikan juga oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Ustaz Hasan adalah seorang yang mukhlis dan beliau mendirikan pondok asar datas ikhlas. Sifat-sifat terpuji yang dimiliki Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, yaitu beliau memiliki sabar yang tiada batas, dan istiqomah, tawakal, tawadu, dermawan, sederhana, berani, warok dan gigih.
Begitu juga beliau menyempatkan waktu untuk menulis beberapa buku ataupun kitab, di antara lain Kamus Bahasa Dunia atau yang lebih kenal dengan Asuriyah, Percakapan Bahasa Arab jilid 1 dan 2, buku praktis ilmu tajwid, kitab Arab, pengantar belajar ilmu nahwu, Kalimatul Af'al wa Kalimatul Asma, dan Dalil Muslim. Sekilas sedikit tentang hubungan tentang manaqib Hubabah Khadijah bintu Muhammad al-Hinduan Al-Mukarramah Al-Hubabah Al-Syarifah Khadijah bintu Muhammad al-Hinduan rahimahullah, merupakan seorang wanita salihah yang dikenal karena kesabaran, ketawaduan, kecintaan kepada Al-Quran, serta pengorbanannya dalam perjuangan dakwah dan pendidikan. Beliau adalah teladan bagi para muslimah. Beliau telah memberikan contoh kepada kita semua bahawa kemuliaan seorang wanita bukan hanya pada kecantikan ataupun kedudukan, tetapi pada iman, ilmu, akhlak dan pengorbanannya. Maka jadilah wanita yang beliau katakan indah dengan akhlaknya, mulia dengan ilmunya, kuat dengan kesabaran, dan tinggi derajat dengan ketakwaan. Dan beliau juga dikenal dengan kecintaan beliau yang luar biasa kepada Al-Quran. Beliau membiasakan diri bangun malam untuk tahajud dan membaca Al-Quran dan berzikir. Keteladanan beliau ini mengajarkan bahawa pendidikan terbaik bukan hanya melalui nasihat, tetapi melalui contoh kehidupan sehari-hari. Wafat Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun dan Hubabah Khadijah binti Muhammad al-Hinduan. Abuya Hasan Baharun wafat pada tanggal 15 Mei 1999 atau 8 Safar 1420 Hijriah, meninggalkan duka yang mendalam bagi para alumni ataupun para keluarga, para santri, para murid dan kaum muslimin yang beliau cintai ataupun yang mencintai beliau. Dan Hubabah Khadijah binti Muhammad al-Hinduan, beliau wafat pada 26 Zulhijjah 1445 Hijriah. Namun wafatnya beliau ini bukanlah berarti berakhirnya perjuangan yang beliau agung-agungkan selama ini, melainkan beliau meninggalkan keluarga, santri, ilmu, pendidikan, keteladanan yang terus hidup hingga hari ini. Seperti wasiat dari Abuya Hasan Baharun, seseorang pengasuh itu harus memiliki daripada 4 sifat: ikhlas, sabar, mendahulukan kepentingan lembaga atau anak didiknya, dan menganggap mereka sebagai anak sendiri. Dan beliau pernah berkata, tinggalkan urusan terbesarmu untuk urusan terkecil di pondok. Hal itu disebutkan juga wasiat Hubabah Khadijah binti Muhammad al-Hinduan. Beliau berkata, yang pertama, jangan pernah membenci kepada siapapun. Yang kedua, tidak merasa lebih baik dari seorang pun. Yang ketiga, harus rahmat kepada siapapun. Dan yang terakhir, jadilah yang terbaik dimanapun dan kapanpun kita berada. Hakadha minni, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.